chercheurs du paranormal. Eh bien bonsoir à tous. Voilà, nous sommes de retour dans la pizzeria. Et le K2 est là. Bonsoir. Bonsoir. Est-ce qu'il y a quelqu'un avec nous ici? Rapprochez-vous de mon appareil. Bonsoir. Est-ce qu'il y a quelqu'un ici? Donc je porte un appareil, ça s'appelle un K2. Rapprochez-vous. Ça me permet de savoir que vous êtes là. Bonsoir. Ah, merci. Merci beaucoup. Bonsoir. Bonsoir. Merci. Bonsoir, bonsoir. Merci beaucoup pour votre réaction. Merci beaucoup. Donc, je m'appelle Alex. Est-ce que vous êtes là? Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Alors, je suis là pour entrer en contact avec vous. Donc, j'aimerais vous poser des questions, s'il vous plaît. D'accord? Alors, première question. Est-ce que vous êtes un homme? Si vous êtes un homme, faites clignoter l'appareil, s'il vous plaît. Donc, l'appareil que j'ai dans les mains, ça s'appelle un K2. Donc, pour avoir une réponse positive, vous vous rapprochez de l'appareil. Voilà, merci beaucoup. Voilà. Donc, vous êtes un homme. Merci beaucoup. Je tiens à vous remercier. Merci. Ok. Est-ce que vous êtes le propriétaire de l'établissement? Si vous êtes le propriétaire, faites clignoter l'appareil, s'il vous plaît. Ok, top. C'est vous qui avez fait le bruit? Si c'est vous, faites clignoter l'appareil. Ok. Merci. Donc, vous êtes un homme, vous n'êtes pas le propriétaire. Ok, merci beaucoup. Comment? Ok. Est-ce que vous êtes un employé? Si vous êtes un employé, faites clignoter l'appareil, s'il vous plaît. Ok. Vous n'êtes pas un employé de... Ok. Est-ce que vous savez... Je sais pas. Est-ce que vous nous voyez? D'accord, vous nous voyez. Merci. D'accord. Merci beaucoup. Est-ce qu'il y a d'autres personnes avec vous? S'il y a d'autres personnes avec vous, faites clignoter l'appareil. D'accord. Vous êtes tout seul? Si vous êtes tout seul, faites clignoter. N'ayez pas peur. Rapprochez-vous de l'appareil pour discuter avec nous. Merci beaucoup. Ok. Donc vous êtes tout seul, c'est ça? D'accord. Vous êtes avec quelqu'un d'autre. Ok. Est-ce que
est-ce que vous savez que nous sommes en 2016? Si vous savez qu'on est en 2016, faites clignoter l'appareil. Ça fume. En tout cas, merci beaucoup. Je vous ressens un peu. Merci beaucoup pour vos réponses. Je tiens à vous remercier. Tu vois, ça s'est rafraîchi. Ok. Est-ce que... Est-ce qu'il y a des enfants ici? S'il y a des enfants, faites clignoter l'appareil. D'accord, il n'y a pas d'enfants. Merci pour votre réponse. Qu'est-ce que je pourrais demander encore? Vous travaillez pas ici en fait? Non, vous travaillez pas ici. Ok. Ok. Est-ce que... C'est vrai que cette question est un peu lourde, mais bon, faut quand même que qu'on vous le dise. Est-ce que vous savez que vous êtes mort? Si vous savez que vous êtes mort, vous faites clignoter l'appareil, s'il vous plaît. Merci. Merci beaucoup pour votre réponse. Ok, donc le fait que vous le sachiez, c'est déjà dit. Très bien. Parce que ça nous permet d'avoir une autre discussion avec vous. En tout cas, je vous remercie beaucoup de votre réponse. Est-ce que votre mort est naturelle? Si votre mort est naturelle, faites clignoter l'appareil. Ouais. Je filme encore plus. Ok, merci. Donc elle n'est pas naturelle. Est-ce que on vous a fait du mal? Si on vous a fait du mal, vous faites clignoter l'appareil. Ok, merci, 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 merci. Merci. D'accord, on vous a fait du mal. Ok. Merci. J'ai une autre question, s'il vous plaît. Est-ce que... Merci beaucoup pour votre réponse. Est-ce que vous êtes mort ici? Si vous êtes mort ici, vous faites clignoter l'appareil. Et sachez que pas la peine d'utiliser toute votre énergie. Un simple clignotement nous suffit pour votre réponse, s'il vous plaît. Merci. Donc, alors je répète ma question. Est-ce que vous êtes mort ici? Si vous êtes mort ici, vous faites clignoter l'appareil. Merci. Ah, putain, j'ai un poids sur les épaules. Ah. Ok. Vous n'êtes pas mort ici. Est-ce que vous êtes enterré ici? Si vous êtes enterré ici, vous faites clignoter l'appareil. Punaise, c'est du lourd. Hein. Ça Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc, sachez que nous sommes en 2016. Donc, je sais pas quand est-ce que... Est-ce que ça fait longtemps que vous êtes mort? Ça fait longtemps? Ouais. Est-ce que ça fait longtemps que vous êtes mort? Disons... est-ce que ça fait plus de 50 ans? Si ça fait plus de 50 ans, vous faites clignoter l'appareil, s'il vous plaît.
Ça fait moins de 50, ça fait moins de 50 ans? Si ça fait moins de 50 ans, vous faites clignoter l'appareil, s'il vous plaît. Donc, sachez qu'on est là pour discuter avec vous, pour vous aider s'il y a besoin. Ok. Donc ça fait largement... Ouais, enfin... Vous êtes toujours là? Rapprochez-vous du cadeau, faites-nous un bruit si vous êtes là, s'il vous plaît. Une très grande puissance aussi. Vous avez une très grande puissance. Mais sachez la canaliser, s'il vous plaît. Parce que... Merci. Merci beaucoup pour votre réponse. D'accord. Donc, merci beaucoup. Qu'est-ce que j'aurais comme question? Est-ce que votre métier c'était pizzaiolo? D'accord. Ok. Vous étiez quoi, serveur? Cui, cuisinier? Cuisinier peut-être. Le jour on avait parlé avec le propriétaire. Bizarre. C'est une personne qu'on parle avec. Donc on lui a fait du mal. Ok. Hein? Hmm. Pas évident. Hein. Ok. Bon. En tout cas, on vous remercie beaucoup pour vos réponses. Merci beaucoup. Ça nous a permis comme quoi vous êtes là et comme quoi nous avons discuté avec vous. En tout cas, nous tenons à vous remercier. Ce fut très important pour nous, pour vous peut-être aussi. Est-ce que c'est la première fois que vous discutez avec quelqu'un comme ça? Bon. Ok. Est-ce que vous voulez qu'on vous laisse tranquille? Si vous voulez qu'on vous laisse tranquille, vous faites clignoter l'appareil et puis on vous laisse. Ok. Vous voulez pas qu'on vous laisse tranquille. Mais en tout cas, merci beaucoup. Vous voulez toujours discuter avec nous, c'est ça? Ouais. On va vous laisser quand même. Parce que notre discussion vous a demandé quand même pas mal d'énergie. Et en tout cas, on vous remercie beaucoup pour vos réponses. Ça, ce fut quand même très sympa. Donc nous tenons à vous remercier. On va vous laisser. On vous souhaite une bonne nuit. Et puis à bientôt. Merci beaucoup. Bonne nuit, monsieur. Au revoir. Merci. Chercheur du paranormal.